Stance à Laurence, 22 septembre 1800. Vous l'ange d'autrefois, maintenant pauvre femme, vous ne vous trompiez pas, Laurence, c'était moi. C'était moi qui cherchais la moitié de mon âme, hélas, et qui la pleure en toi. Tu vis? Quelle vie au ciel? Quel mot étrange, dans le cuivre le plomb diamant chassé, que Dieu laissa tomber sur la route des anges, et que l'impie a ramassé. Souviens-toi de ce ciel vu de si près ensemble, du jour de la rencontre et du jour de l'adieu. Oui, je fus meurtrier. Oui, cette main qui tremble, t'immola. Mais c'était adieu. Sacrifice insensé que ta faute condamne, vaine immolation de mon cœur combattu. Ce que je respectais, un autre le profane, et l'enferrit de ma vertu. Oh Laurence, un retour au Dieu de ton jeune âge, un retour vers l'ami. Grand Dieu, dans ma douleur, je n'avais ici-bas conservé qu'une image. Ne la ternis pas dans mon cœur. Reviens, reviens au ciel qui te pleure et qui t'aime. Si ce n'est pour ton âme, ô Laurence, pour moi, s'il te faut de l'eau pour un second baptême, oh, mes yeux en pleurent pour toi. Ici deux, un plus haut, de notre double vie. Non, il n'est pas brisé l'invisible lien. Ton cœur avec mon cœur monte et se purifie, ou mon cœur saigne avec le tien. Ah, quand, jetant ton âme aux voluptés impures, tu ternis ce lys blanc que je t'avais gardé, penses-tu quelquefois que tu souilles d'ordures ce cœur où Dieu s'est regardé? Penses-tu quelquefois que tu troubles cette onde qui, sous un souffle humain bien loin de se ternir, ne devait réfléchir au soleil de ce monde qu'un espoir et qu'un souvenir? Ah, moi qui te voyais dans mes songes, Laurence, à travers tant de pleurs, chaste auprès d'un époux, une ombre sur le front, au cœur une espérance, et des enfants sur tes genoux. À Paris, 26 septembre 1800. Nuit funeste, depuis qu'elle m'est apparue, et que je sais le nom et l'hôtel et la rue. Chaque fois que je sors, l'instinct traîne mes pas vers ce seuil de mon ciel que je ne franchis pas, mais où, couvert de nuit, j'écoute de la porte que quelque voix du ciel ou de la terre en sorte, comme Adam, exilé des jardins du Seigneur, écoutait s'éloigner les voix de son bonheur. Cette nuit, comme hier, je m'y glissais dans l'ombre. Des nuages au ciel rendaient l'hôtel plus sombre, et la pluie, en lavant les pavés à grands flots, de mes pas dans la rue étouffait les échos. Les pieds dans le ruisseau, le front sous la gouttière, je m'assis dans un angle au bord du banc de pierre, sur la borne en granit du coude m'appuyant, et tout caché dans l'ombre ainsi qu'un mendiant. C'était l'heure où Paris, un jour transformant l'ombre, en tonnerre incessant roule ses chars sans nombre, où sur la roue en feu ses enfants emportés vont chercher au hasard leurs mille voluptés. Au cri des serviteurs, les portes colossales, aux chars retentissants s'ouvraient par intervalles, et j'y voyais briller à travers le cristal les fronts resplendissants de l'ivresse du bal. J'entendais au-dedans ces voix d'hommes, de femmes, ces sons des instruments, ces bourdonnements d'âme, où l'oreille en vain cherche une phrase à saisir, qui ne sont que la brise errante du plaisir. Cette joie, en sortant de ces froides murailles, m'enfonçait chaque fois un fer dans les entrailles, et j'aurais moins souffert, pardonne à mon remords, Seigneur, d'en voir sortir l'agonie et la mort. Un torrent de pensées me roulait dans la tête, j'entrais tout à coup au milieu de la fête. Si, frappant d'un regard ses yeux pétrifiés, comme l'ombre des temps par son cœur oublié, et renversant du pied ses vases de délices, du nom tonnant de Dieu, j'effrayais tous ses vices. Si
puis, dérobant cet ange à l'air qui la corrompt, je rendais l'innocence et la vie à son front. Hélas, de quel droit? Suis-je encore son père? N'ai-je pas renoncé même au doux nom de frère? Et ne sommes-nous pas, depuis l'heure d'adieu, l'un à l'autre étrangers partout, hormis en Dieu? Ah, c'est donc en Dieu seul que j'ai pu en silence bénir, prier, nommer, chercher, pleurer Laurence. Elle, pour qui 100 fois j'aurais voulu mourir. Seul à son aide, ô Dieu, je n'ai plus à courir. Et de la froide borne, en embrassant la pierre, mes yeux fondaient en ondes et ma bouche en prière. Pardonne-lui, mon Dieu, de chercher ici-bas cet amour que tu mis, tout enfant, sous ses pas. Après avoir vécu 2 ans dans ses délices, de l'épuiser encore au profane calice. Ah, moi seul, oh mon Dieu, j'ai creusé dans son cœur ce vide que ne peut combler un froid bonheur. Que la peine sur moi retombe avec le crime. Frapper le tentateur et non pas la victime. Ô tendre, ô bon pasteur, rapporte dans tes bras cette brebis tombée au piège d'ici-bas. Cet homme qui puise à l'amour avec la vie, qui l'aspire encore à sa source tarie. Si tu n'avais brisé sa coupe entre ses dents, qui sait ce que le ciel aurait versé dedans? Qui sait de quel trésor cette âme est encore pleine? Et comme des cheveux d'une autre Madeleine, pour laver dans ses pleurs ses péchés oubliés, c'est qu'il en coulerait de parfum sur tes pieds. Ah, que les miens, Seigneur, comptent à ses paupières, que par minuit sans fin, mes jeûnes, mes prières, que par l'eau de mes yeux son péché soit lavé. Et j'allais à genoux tomber sur le pavé, quand les groupes joyeux du bal qui se retirent m'éveillèrent du ciel par des éclats de rire. Le bruit avait cessé, le monde était sorti, des gonds et des viroulaires avaient retenti. J'entendis sur ma tête ouvrir une fenêtre. La lune dans le ciel venait de reparaître. L'ombre des lourds balcons, me couvrant d'un pan noir, me noyait dans sa nuit, d'où je pouvais tout voir. Une femme parut au balcon. C'était elle, quoique pâle et lassée. Oh Dieu, qu'elle était belle! Comme le monde avait, sous son précoce été, mûri sans la flétrir l'angélique beauté. Comme sous ce costume et cette autre apparence, mes regards très portraits retrouvaient tout leur anse. Lui dans elle a grandi, mais toujours elle en lui. Son cou penché semblait porter un vaste ennui. Son coude s'appuyait sur la rampe dorée. Ses joues claires de lune étaient décolorées. Ses blonds cheveux, déjà de son front détachés, sur le fer du balcon flottaient tout épanchés. Et je sentais l'odeur du vent qui les caresse, s'échapper en parfum de l'or de chaque tresse. Ah, les fleurs qui tombaient de ses cheveux, l'odeur, comment n'eût-elle pas enivré tout mon cœur? Elle leva la tête et regarda la lune, longtemps comme quelqu'un qu'une image importune. Avec un lent soupir, il étendit les bras, puis, en les refermant sur son cœur, dit « Hélas !» Puis d'un accent distrait, qu'un regard accompagne, murmura dans ses dents notre air de la montagne. À voix basse et tremblante, en chanta quelques mots. L'air manqua sur sa lèvre et finit en sanglots. Elle s'interrompit, comme avec violence, referma la fenêtre, et tout devint silence. Oh, mon image alors, Laurence, était en toi. Je n'avais que 2 pas entre mon ciel et moi. Qu'une vague de l'air pour y monter, à fendre, qu'un souffle a laissé fuir, qu'un nom a fait entendre. Et mon amour perdu retombait dans mes bras, et l'enfer, ni le ciel, ne l'en arrachait pas. Des doux sons de sa voix, mon oreille était pleine. L'air qu'elle respirait lui portait mon haleine. Un cri sortit du cœur, un geste, un mouvement, et nos cœurs confondus n'avaient qu'un battement. Dans un seul élan, nos âmes assouvies franchissaient pour s'unir l'abîme de nos vies. Tu triomphas, mon Dieu, de ma fragilité. Mon silence entre nous remit l'immensité. Je m'éloignais tremblant, son ombre sur ma trace, et je remis mon âme et la sienne à ta grâce. L'aurore dans Paris ne me retrouva pas, et mon cœur est déjà là-haut où vont mes pas.